Zaman hayır olsun, GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Büün bizim programa geçecek Avdarma küüyündä. Büünkü musaafirimiz olacek Kongaz küüyünün yaşayanı, genç yazıcı Mariya Doykova. Büün taa derindän tanışacez onun yaratmalarınnan hem nicä o çeketti bu yaradıcılık yolunu, o kendisi annadacek büün sizä. Mariya, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun, Marina. Saa olun, ani büün kayıl oldunuz pay almaa bizim programamızda. İsteerim, bizim siiredicilär sizi taa bilmeerlär, biz dä sizi pek derindän bilmeeriz. Annadın biraz, nicä çekettiniz yazmaa şiir, proza, neredän sizä bu ilham geldi? Hem kaç yaşında? Bän 30 yaşındayım. Kaç yaşında çekettiniz yazmaa, küçüktünüz mü, büüktünüz mü? Nedän çeketti bu yolunuz? Peçilä bän çekettim yazmaa küçüktän. Okula gidärkän taa dördüncü klastan başladım, bölä küçüktän peçizlär. Mamu için, sevda için. Ama taa derindän şiir yazmaa bän başladım 2-3 yıl geeri, ölä var nicä demää. Neçin bölä karar seçtiniz, ani pay ettiniz yaşamanıza, ani küçüktän o diildi ölä bir derindän yazıcılık yolu, şindi taa derindän neçin bölä ayırdınız? Bän herzaman bilärdim, ani bendä var o dar, nicä gagauzça demää. Talant yazmaa. Talant var benim içimdä, bu sevda var yazmak. Küçüktän taa sevärdim okumaa, şiir yazmaa, proza da denärdim yazmaa. Da bendä olardı. Ölä her kerä üüredicilär sölärdi, ani islää olêr. Bunu başla ötää dooru. Ama ölä taa, var nicä demää, derindän, taa duygulu şiirleriniz başladı olmaa bu yaşta mı? Annadım, ani bana taa kolay herbir duyguyu geçirmää için, bän onu geçirerim yapraa. O bendän çıkêr, bän onu kolvererim, da ölä şiirlär dä taa derin oldular, bunu da esap aldım. Angı temalara görä yazêrsınız? Temalar, orta tema, bän sanêrım, ani o sevda, uygunnuk, canın uygunnuu, bitki vakıtlar taa çok yazêrım Allah için. Bu canın uygunnuu, açan aarêêr, canın aarêêr Allahı bir problemalar içindä, ya da bekim dä yok problem, ama ölä hepsicii islää da genä çeker bu islää duyguları çıkarmaa yapraa, paylaşmaa taa kimnän sıydı. Angı dildä yazêrsınız? Dooru söleyecäm, ani rusça bana taa kolay yazılêr, gagauzça da yazêrım. Annadım, ani savaştıynan gagauzça yazmaa, benim fikirlerim ileri gider rusça. Düşünerim rusça, da savaştıynan çevirmää gagauzçaya zorluklarlan karşı gelerim. Var mı, te dediniz, zorluklarlan karşı gelersiniz? Sanêrım, ani ana diliniz dä o gagauz dili, ani Kongaz küüyündä gagauzça da hep lafederlär. Ama hep o kadar düşünersiniz rusça. Bu taraftan bir yardım var mı sizä? Bilerim, ani Gagauz Yazıcıları Birliinä taa katılmadınız, ama var baalantılarınız. Var mı orada kişilär, angıları şindi yardım ederlär sizä redakţiya yapmaa kendi şiirlerinizä, onnar olsunnar taa uygun deyni? Gagauz şairlerinin birliinä bän büün ilk serä katıldım. Katılmadım, ama teklif ettilär. Saa olsun Konstantin İvanoviç Kurdoglu. Onu bän buldum Feysbukta, yazdım ona kendim. Ani sordum, bizdä var mı Gagauziyada, ani nesoy toplum, ani именно genç şairlerä yardımcı olsunnar. Ölä pedkollecdän, bän başardım pedkollec Komrattakı Mihail Çakirin adına. Orada Galina Sirkeli hem dä Marinova Aleksandra Dmitrievna, onnar bana herzaman yardım olardılar. Var bir-iki şiirim даже orada çıktıydı kiyat, tiparladıydılar onnar. Orada bir-iki şiirim ana dilim için, yalnızlık için. Onnar yardımcı olduydular ozaman. İsteerim teklif etmää, okuyasınız bir şiir gagauz dilindä. En sevän şiirinizi, angısını istärdiniz siiredicilär dä işitsinnär? Var bir şiirim, sıra deyecäm, ani o pek duygulu bir şiir. Çok zaman bän annadım, ani onu okuyarkan bän o duygulara dönerim da hem yaşêêrsınız enidän bu duyguları. Enidän o duygulara daalêrım. İnogda olêr kimär kerä, ani yaşım da çıkêr okuyarkana. Bu şiiri bän yazdım, bulunarak bolniţada. Küçük çocuumnan olduydu, köpek daladıydı onu. Da bu duygularda, dualarda yapraa onnarı çıkardım. Buyurun da okuyun. Günün ortasında, gecä yarısında umutlarım salt gökteki Bobamızda. Uşaan gülüşündä hem yaşında, soluk alınca umutlar dualarda. Oolum, acılarını senin alsam, canım, senin için kopêr içim. Bir kuş gibi şindi kanatlansam, tez uçacam gökä ilaç için. Oolum, yaralarını senin alsam, sancılardan kaparım tez seni. Uşaam, düşlerinä senin daalsam, korkularını silärim, kayılım isinnär beni. Göktä Bobam, şükür ederim çok sana, ki sän tutêrsın aylemi büün kucakta. Ne yazılı göklärlän geçirmää bana, kararlardın bir oolunda açtın çoktan. Paalı bu kurbanı bän annasam, bir oolunu vermää fena erä. Ki büünnän-büün herkez, herkez insan kurtarılmış olsun, gelsin evä. Ki herbir adamda olsun umut, olsun inan, kuvet, sevda, olsun seçim. Büün deersin sän, uşaam, geçmişlerini unut. Bana gel, korkma hiç, ki sän benim. Bu şiiri yazdınız, açan duygularınız kötüydü, ani duyardınız kendinizi prost, uşaanız için canınız acardı. İsteerim sormaa, ne zaman yazêrsınız şiir? Açan siz sevinersiniz mi? Açan siz küsülüysünüz mü? Açan canınız mı acıyêr bir şeye? Gecä mi, gündüz mü? Nicä bu proţes geçer? Deyecäm, ani hertürlü olêr. Herbir duyguya, herbir duyguda bulunarak var nicä yazmaa şiir. Ölä bir canının durumuna görä. Bu şiiri yazdım gündüz. Ölä annadım, ani bän duyardım hem korku, hem dä uşak için açan dalgalanêrsın, hem acı, hem korku, hem üfkä, daje üfkä dä, ani neçin bölä oldu, hem dä bir dä duygu, ani kendini kabaatlamak, analarda bu var. Da annadım bän, bir moment oldu, ani annadım, bän bunnarı, bu duyguları şindi yaşarkan bir şey yardım uşaa vermey, yapmayacam. O görer, duyêr benim duygularımı da, annadım, ani lääzım hepsini Allaha elinä vermää da доверять. İnanmaa Allaha da, ani onun ellerindä, kuvedindä var bu, geçirmää bu momentleri. Ani herbir acıyı, herbir belayı o Allah уже artık 2000 yıl geeri kruçada уже verdi, kendi kahraman oldu, ani biz kurtulalım. Biz olalım kurtulmuş, olalım şen, olalım saalıkta, ayakta. Bu bir tema, derin bir tema. Sanêrım, ani herbir yazıcıda bu temaya deyni var kendi düşünmeleri, şiirleri. Siz dä dediniz, ani taa çok temalar baalı bununnan, Allahlan, inannan, insanınnan, sizin kendinizin, neyä siz inanêrsınız. Kaç şiiriniz şindiki zamana kadar var? Sade şiir mi, prozanız da var beki? Bän taa çok yazêrım şiir, proza yazmêêrım. Küçükkän ölä soçineniye yazardım gibi. Ama şindi bän annadım, ani şiirlerdä benim kuvedim, var nicä ölä dä deyim. Çünkü bu şiirleri okuyarkana bän annêêrım, ani insan da duygulanêr. kim geçirmiş onu, o yaşêêr gibi o duyguları. Enidän. Enidän. Toplumnarınız, kiyatlarınız tiparlanmış yok. Yok. Var mı plannarınızda çıkarmaa bu kiyatları? Sora da soracam, taa bir sorum var, şiirlärlän baalı. Var ölä bir büük meçta, gagauzça nesoy demäk, ani tiparlamaa kiyatlarımı. Gagauzça taa zeedä başlamaa yazmaa, çünkü o benim ana dilim, onu çok severim. Gagauzça konuşêrım, aylemdä dä gagauzça konuşêrım taa çok. Annadım, ani gagauzça dilini lääzım, hem dä bän isteerim onu ilerletmää. Poeziyada bu uurda ilerlemää. Şiirlär rusça var. Denedim onnarı çevirmää gagauzçaya. Bu da olêr. Olêr gözäl. Lääzım işlemää. Beki okuyacınız bizä bir dä şiir rus dilindä. Elbetki, okuyacam. Dönecäm sizin soruşunuza, ani sordunuz, ne zaman yazılêr. Bän annadım, ani gecä taa çok yazêrım bän gecä. Bilmeerim, nesoy ölä olêr. Наверное, herbir duygular birazcık yattıynan taa düşünersin, taa derindän dä, o zaman biz bölä ilham da geler. Derindän. Bir şiirim rusça var, gecä için. O zaman tutêrım aklımda, ani prямо büük lüzgärdi, прям pek, pek büük lüzgärdi. Aldıydı Komratta çok evlerin örtülerini aldıydı. Ночной ветер. Ночь. Ветер. 32 километра в час. Прочь и сон, и покой, ветки в окна в который раз. В точь, как свеча, свет которой почти погас. Ночь. За окном или где-то внутри нас. Ветер воет, сдувая с домов и крыш всё, что выветрилось, но ещё живёт. Он срывает лица с городских афиш, волочит по асфальту, ломает, рвёт. Ветер, словно чья-то в мучениях душа, то ворчит, то от гнева опешив дрожа, сносит всех на пути, всё круша и вовсю греша, эта сломанная и брошенная людьми душа. Только кто-то откроет ей двери в дом, в дом, в котором ветрам спокойно. Этот кто-то согреет своим теплом и как гостя примет очень достойно. И наутро свежее и мягче ветер станет ранней прохладой при свете дня, потому что кто-то в холодный вечер распознал его крик: «Отогрей меня». Bu şiir dä olmuş sizdä duygulu. Te o soruş, angısını isteerim sormaa, ani kiyatlarınız yok. Kim ilk okuyêr sizin yazılmış şiirlerinizi? İlk İnstagramda, Feysbukta olêr kimär kerä bän onnarı okuyêrım. Video esabı. Ya da video yazêrım, sora onu okuyêrım, sesimi oraya. Ölä подписчики, пользователи. Kim yazêr komentariy sizä? Nesoy komentariylär yazêrlar mı? Onnar sizi duygulandırêrlar mı taa ileri gitmää, taa çok yazmaa? Da, da. Açan var komentariy, var otklик, nicä demää. Bän annêêrım, ani bu şiirlär taa kimiseydi dalgalanêrlar, dırêrlar. Dalgandırêrlar. Hem dä поддержка görerim. Açan var поддержка, çeker taa ötää dooru yazmaa, ilerlemää. Ama o da yokkana hep o kadar yazêrım, çünkü o benim içimdä var sevda. O benim nicä bir отдушина, как это сказать. Duyêrsınız bunda kendi kuvedinizi, uslanêrsınız, canınız da uslanêr, ani yazêrsınız şiir. Ölä mi, dooru mu annadım? Dooru. Aylenizdä var mı ölä kişi, angısı sizä deyni kritik, angısı okuyêr şiirinizi, söleer, ani olmuş mu, olmamış mı, ne lääzım taa yapmaa? Var mı ölä bir kişi? Ölä kişi yok, no var поддержка herzaman. Adamın tarafından da herzaman поддержка, hem dä kim benim dolayımda var, onnar her kerä te olêrlar bir dayak sizä. Dayak gibi, da. Her kerä söleerlär ileri, bunu lääzım ilerletmää pek ii. Siz nicä sayêrsınız, Gagauziyada kolay mı osa zor mu olmaa başarılı yazıcı? Başarılı yazıcı o kimdir? Var nicä ilkin bu vopros, bu soruşa Sizä deyni o kim? O sizä deyni kimdir? Bän sanêrım, ani başarılı yazıcı o yazıcı, angısı kendi serbestliini poeziyada kaybetmedi, kritikadan korkmadı da gitti ötää dooru. Hem dä o kişi, angısını, наверное, правительство, как это сказать? Kuvetlär dä yardımcılêrlar. Kuvetlerin tarafından da yardımcı oldu da ona kolay gitmää bu uurda. O yazdıynan yazêr insan için, insandan da geler обратный, yazıcılık o da ölä bir resurs, angısını biz vereriz. Açan insan verer naşey, o lääzım geeri dä kabletsin. Nicä siz sayêrsınız, yazıcı yazarkana kendi şiirlerini, o, elbetki, uşaklar da okulda da, bibliotekada da okusa o şiirleri, onnar neyäsä eni üürederlär. Duyêrsınız siz bu vakıt kendinizi üüredici, hem dä düşünersiniz mi yazarkana şiirleri, ani kimsä okuyacek, da siz ona deyni örnek olacınız? Pek islää soruş. Bän sanêrım, ani bu şiirlerdä, ondan kaarä, ani bän kendi duygularımı isteerim göstermää. Bän her kerä savaşêrım göstermää sevdayı. Sevda, ani her zaman var büük kuvet, o Allah, angısı herbir iştän büük. Hem dä varkana sevda canımızda, hem dä Allahtan korku hem sevda, insan ilerleyecek, hem dä yaşamak da taa ilin olacek. Siz nicä sayêrsınız, okuyucu okuyarkana sizin şiirinizi, annêêr mı, ne istediniz onnara etiştirmää? Te siz sölediniz, ani belli ki internet büük bir kuvet şindiki zamanda. Siz orayı erleştirersiniz kendi şiirlerinizi, okudêrsınız onnarı, seslendirersiniz onnarı, komentariyaları okuyêrsınız. Siz bir çıkış yaparak, nicä sayêrsınız? Şiirleriniz büük redakţiyadan geçmedän insan annêêr mı, ne istediniz sölemää onnara? Bän var nicä söleyim, ani bana vardı dediydi bir insancık, ani seninki lääzım çıkarırsın kendi kiyatlarını. Bän onnarı var nicä satın da alayım. Nu, sendä olursa kiyat, bän isterdim onu almaa satın. Bän yazdıydım на заказ. Ölä семейный insan istedi adamına yapmaa baaşış. Baaşış. Da ona единственное naşey sordum, ani yazsın bir küçerektän bir video, reakţiyası nesoy olacek. Açan gördüm bu reakţiyayı, yaşları akêr, sevinmäk. Bu emoţiya, angısını getirer poeziya insana, o ölä bir бесценный, paasız, paasız bir iştir. O beni taa pek duygulandırêr. Duygulandırêr hem dä verer stimul gitmää ötää dooru. Çünkü bän annêêrım, ani bän bu erä nasıl da getirerim, nasıl da pak, gözäl, şauklu bir şey. Siz, sanêrım, ani plannarınızda var ileriyä dooru katılmaa Gagauziya şairlerin birliinä. Nicä sayêrsınız, neçin bu sizä deyni lääzım, hem dä nesoy kuvet onnarda var, ani sizin yaratmak yolunuzu ilerletmää deyni? Büün bulunarak Gagauz peetçilerin birliindä, bän sevindim, sesleyeräk onnarın şiirlerini, pyesalarını, prozalarını. Annadım, ani bizdä Gagauziyada var çok talantlı adamnar, insannar. Kanatlanêrım bu ölä birliktä bulunarak, çeker taa ileri ilerlemää bu uurda. Var neyä üürenmää, ölä deyecäm. Angı şiircileri siz okuyêrsınız, gagauz yazıcılarını okuyêrsınız, angıları sizä deyni örnek hem dä neçin? Deyecäm ölä, ani küçüktän taa, o literaturadan, angısında biz büüdük, onnara da her kerä dayanardım da. Tanasoglu, Karaçoban, Marinoglu. Büün aldım elimä kiyadını Konstantin İvanıç Kurdoglunun. Pek şaştım, ne kadar çok kuvet oraya koymuş. «Записки охотника» hem dä «Полёт в вечность», по-моему, да, если не ошибаюсь. Bölä kısadan geçtim da meraklandım. Büün siz karşı gelärdiniz, eer sizinnän küçük Maşaylan, ne deyeceydiniz kendinizä? Küçüklüümdän karşı gelärdim, deyeceydim, ani sän akıllıcıksın, başarılı bu uurda, hepsi sendä olacek. Onuştan ileri. Siz nicä sayêrsınız, sizin misiyanız bu dünnedä nedir? Sanêrım, ani herbir insanın, herbir için sölämeyecäm, kendim için söleyecäm o zaman, şafk getirmää bu dünneyä. Çünkü bu dünnedä ölä dä karannık çok var. Olmaa birazcık taa, bekim diil birazcık, ama çok, çok iilik getirmää. Başka insannara da olmaa bir dayak, olmaa поддержка. Büün ne istärdiniz sölemää bu genç yazıcılara, genç olannara, angıları taman çekederlär yazmaa, ama utanêrlar hem korkêrlar? Bän srazu getirderim aklıma kendi küçüklüümü, çünkü bän pek kapalıydım, büüdüm kapalı uşak. Her zaman korkardım aazımı açmaa. Kendi şiirlerimi dä okumaa utanardım. İsteerim sölemää, ani hiç korkmayınız. Talant, inanêrım, ani bizdä gençlerin arasında var çok talantlı uşaklar, gençlär. O talantı lääzım ilerlemää, Gagauziyanın kulturasını ilerletmää. Çünkü vakıt hızlı gider, yazıcılarımız bizim diil diveç, onnar da giderlär bu yaşamaktan, kalêrlar kiyatlarda sade bizim akıllarımızda. Onuştan utanmayınız, yazınız, hem talantlarınızı gömmeyiniz. Siz sölediniz, ani internet sayfaları, bölä nicä Instagram, Facebook, birazcık ilerledersiniz, erleştirersiniz oraya şiirlerinizi. Te o yazıcılar da, angılarında yok kuvet tiparlamaa kiyatlarını, bu bir ii kolaylık göstermää insana kendi talantınızı, yaratmalarınızı. Bu nesoy bir iş, kolay mı, zor mu? Neçin kararladınız götürmää bu internet sayfaları, ne o sizä verer? Neçin kararladım? Söleyecäm, ani bän kendim takıldım ölä Rusiyadan taa çok genç peetçilerä. Daje onnarın arasında var diil, ani peetçi, ama ani okuyêrlar sade alemin şiirlerini. Beni bu pek çok meraklardı. Bän annadım, ani bän severim diil sade yazmaa, ama okumaa başka literatura, başka avtorları, angısınarı bän dä duyêrım, hep ölä geçerlär benim içimdän duygularını, onnarın annêêrım. Instagramda, Feysbukta, o sayfalarda var nicä büünkü günä ilerlemää kolay. Çünkü Instagram o şindi ölä bir er, neredä bizneslär kendini ilerlederlär. Bän inanêrım, ani bu uurda da var nicä ilerlemää. Örnek alêrım Rossiyadan Anna Egoyan, bilerseydiniz, bu o poetesa, ama o taa çok okuyêr Eduard Asadov, başka poetleri. Pek severim onun sesini, hem dä nesoy o getirer, okuyêr ölä, ani içinä girer. Eer aslıya çıkmarsaydı kiyadınız, yakışmarsaydı onu tiparlamaa, beki var plannarınızda audio kiyat yapmaa da bu sayfalarınızda erleştirmää onu? O da nicä bir islää ideya. Bölä kiyatlar az var bizdä, audio kiyatlar. Siz şindi burada düşünüp, nicä sanêrsınız, nesoy bu kiyat olaceydı, kaç şiir oraya gireceydi, angı şiirleri ayıraceydınız, biraz tölä güç güdelim. Beki söleyeceniz bu planı, açıklayacez bizim siiredicilerä. Sanêrım, ani onnar bu programadan sora bulaceklar sizin sayfanızı hem dä yazılaceklar o sayfaya, ani bekleyeceklär sizin şiirlerinizi. Saa olunuz. Bän düşünerim, ani rusçada ne kaç şiir bendä var, onnarı var nicä uje artık toplamaa, bir toplum yapmaa gibi. Gagauz dilindä dä var nicä başlamaa bir şey yapmaa uje. Ama bu ideya bana gelmediydi, nu, şindiyädän, ani audio formatta kiyat çıkarmaa. No, islää bir ideya. Nicä sayêrsınız, şindiki zaman gençlär ne taa severlär? Audio kiyadı mı, yazılı kiyadı mı? Onnarın yazılı, tiparlanmış kiyadın plüsları hem dä audio kiyatların plüslarını belli etmää, belli edeceniz mi? Sanêrım, ani var sevgicilär oradan da, buradan da. Çünkü kimäsiydi taa приятно как-то almaa kiyadı elinä, duymaa onu, okumaa, neçin ki o ölä bir şansın var nicä пощупать, потрогать. Но audio formatta o ölä bir iş, ani удобный, komfort. Sän imää yapêrsın, koştun sesleersin ya da ev içindä bir şey yapêrsın, ya da çıkmışın пробежкaya, genä koştun, nauşniklerdä sesleersin onu. Yok nicä söleyim, ani angısı taa islää, angısı taa taradı. O kiyat физический, o da islää, audio da. Siz nicä sayêrsınız, gagauz dilindä taa çok audio kiyat olarsa, bu verecek mi taa bir başka impuls gagauz dilinin ilerlemesi için? Ani uşaklar da, büüklär dä işideceklär pak gagauz dilini, bu kalacek çok vakıtlara arhivlerdä, ani bu bir örnek, nicä lääzım lafetmää, deyni yazıcılar halis literatura dilindä yazêrlar, dooru yazêrlar, ani uşaklara bu büük bir örnek. Bän sanêrım, ani bu ilerledecek gagauz dilini, literaturamızı, şindiyädän bu yoktu, ama olarsaydı, bu genä dä büük plüs olacek. Bu sevdayı gagauz dilinä lääzım terbiä etmää uşaklara. Terbiä etmää uşaklara da. Onnar şindi pek çoyu beenerlär telefonnarda, kompyuterlerdä oturmaa, dışarda ölä kaçınmêêrlar, nicä bizim küçüklüümüzdä biz dışarda geçirärdik. Onuştan sanêrım, ani bu da lääzımnı bir iş. Bizim vakıdımız etişer kendi sonuna, ama istärdim, ani siiredicilerä deyni taa bir şiir okuyasınız. Bu şiiri çoktan yazdınız, birkaç yıl geeri. Onun adı "Mamu". Annadım bu şiir için öncä birazçık, sora da okuyun. Bu şiiri 2016-cı yılda yazdım. Anam o zaman kazanmaklarda bulunardı. Hem dä bütün küçüklüüm o kazanmakçıda постоянно bulunardı. Ya sanêrım, ani bizdä Gagauziyada ölä распространённый problema. Ani uşaklar büüyerlär anasız, bobasız. Anasız, bobasız. Evet. Anama kiyat. Anacıım, tatlım, canım, duygumu yazmaa isteerim. Sancı oldu artık kanım. Bilsän, nicä seni özleerim. Te şindi çizerim laflarımı. Aman, tutmam yaşlarımı. Bilerim, sän bekim duyêrsın, avşamnen hep saklı aalêêrsın. Sän prost et, sevdacıım, beni. Bän çok sıra tekrarlayacam. Saysam acılarını senin, hep Allaha yalvaracam. Sana çok saa ol, anacıım. Sän üreemä sıcaa ektin. Senin için bän, paalıcıım, haşlak duyguları diktim. Tatlı düşlär sana adêrım. Uyku artık tuttu beni. Ah, raatlandım. Şindi annêêrım, çok özlemişim bän seni. Duygulandınız da, Mariya, bu şiiri okuyarkan, Gerçektän annadık, ani ne zaman da yazılmasa şiiriniz, enidän yaşêêrsınız bu duyguları, angılarını koymuşsunuz bu şiirä. Sanêrım, ani okuyucular da bunu severlär, annêêrlar, ne isteersiniz onnara deyni göstermää, angı tema isteersiniz açıklamaa. Onuştan da dileriz sizä, ani yolunuz açık olsun, olsun taa çok şiirleriniz türlü tematikalara görä tiparlansınnar, uşaklar da, büüklär dä hepsi okusunnar. Çok saa olun, Marina. Çok sevinerim. Bu şiirlän dä istedim sölemää, ani herzaman anaya, bobaya kaçırmayınız hiçbir dä şansını sölemää, ani siz onnarı seversiniz. Çünkü biz yaşêêrız ölä vakıtta, angısı diil belli, ne zaman, angı minut bizim yakındıklarımız, biz onnarı var nicä kaybedelim. Bizimnän dä diil belli, nelär olacek. Onuştan herzaman söläyiniz kendi duygularınızı, söläyiniz, ani seversiniz, özlersiniz. Saa olun, Mariya, ani büün pay aldınız bizim programamızda. Siz dä saa olun. Gagauziya gün-gündän programası etişti sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.